Yeah, mi viewers and subscribers, so yuh done know seh wi deh yah again now, man. Watch yah. It's just a likkle short film, yuh know, 'cause yuh know wi a edit di big bad movie, Sup'm fi Sup'm. So, in di June time, or di meantime, just gwaan watch. Yuh see mi? Bless up. Yeah. So unu run come inna so pon so like a herd. So mi a wi mother who fi run to. Mommy, mi see di shoes nice and mi want. So unu just want some ambulance? Mommy, a mi first, so mi nuh come tell yuh. Mi first see it and Shayna want. Mi want di bag 'cause mi have sports day fi go and mi go want di bag fi carry. Mommy, a mi first see bag. Mommy, Brittany, stop tell lie. A mi a likkle one, Mommy. Yuh know seh mi love yuh. Di two a unu can't be fighting over one bag. Mommy, a just di shoes mi want. Shoes there. Yuh always have shoes problem. Mi want di bag 'cause yuh know seh mi do well inna sports and mi nuh have nothing fi carry mi gears dem inna. Mommy, always do good inna school. Yuh know seh yuh tell mi seh yuh buy mi something and yuh don't buy mi nothing. Yes, but watch out what mi a go mek what happen fi unu now. Yuh want di bag, yuh want bag, yuh want shoes. Expensive. But mi don't care. But really and truly, mi don't have it. Yuh know seh mi a don inna di place. Yeah. Yeah. Real gringo. Yuh know dat, unu know dat. Yes, Mommy, wi know dat. So mi a show unu what unu a go do. What unu haffi go go out, yuh know. 'Cause a just true mi get pregnant right now, mi deh pon pause, yuh know. Yuh send mi pon a mission? Yes, mission of course. What kind of mission now? And a nuh no impossible one. Right now, mi want di bag, so anything yuh up to, a dat mi up to. So if a mission yuh seh, mission mi get. Yo, yuh see dis? A what dis? Mommy. Mommy, what yuh do wid dis? Don't be scared. I say water gun, gun so fool. Mommy, but let mi tell yuh something. Tricks and trade, matches, boxing, business. Yuh just want stick dem up, yuh know. Imagine, unu a big, unu a biggest one and mi a likkle one and Brittany not even a run. Easy, easy, Brittany deh pon safety. Brittany look like she a thief long time. Listen to mi now. Inna my days, mi a stick up supermarket and a rob mackerel and rice, yuh know. So unu can do it too. So a rob yuh a send wi go rob now, Mommy? Yes, unu haffi do it dirt now. Mommy, a true mi get pregnant to death. Easy yuhself, yuh nuh deh pon safety. Calm down yuhself, calm down yuhself. So this is a mission. Yuh nuh really real, yuh know. Yuh get mi a seh? But all yuh haffi do a, all yuh haffi do a stick dem up. All yuh haffi do a stick dem up. All yuh haffi do a stick dem up. Dem haffi look round, mek dem look round. Yuh hear mi seh? Mek dem look round. Tuck it under yuh shirt. Get one. Yuh hear? Mi go to yuh nuh deh pon safety. Easy yuhself too, Gigi. Calm down. But yuh still, until yuh get di real one, yuh go and practice. Mi work wid dis still. Well, Brittany first a go pon a mission then. Alright, mek she gwaan, 'cause Brittany too tough. Brittany, mek sure she cannot print it out like that to mek somebody realize. Tek time wid di rifle, nuh, Brittany. Put it in di garbage bag. Yuh know fi di dirt, yuh know. Brittany. When Brittany get catch, mi, I know I never know family. Mi nuh know any of Brittany get catch. Brittany can't get catch. How Brittany black? Dem can't go to her. Brittany a move too, Gigi. Get yuh bag and get mi shoes. Yuh know mi? Brittany, Brittany, to practice pon yuh family member. Mi should turn round. Don't move. Brittany, don't put it pon yuh family member. Just watch mi, watch mi inna dis. Brittany, do di dirt. A fool a run. Mek sure seh yuh follow yuh mother footstep. Memba, get yuh bag and mi shoes. Hear mi? Mi bag and mi shoes. Tricks and trades, matches, boxing business. Brittany, gwaan and come back. Miss, miss. Hello. Soon call her back there. Yuh can help mi, please? Wah yuh do over inna di bush, girl? A something mi come pick and mi cut mi foot. Yuh can help mi, foot a hurt mi. Wah deh over yah so? Yuh can walk round here so. Mi cannot come inna di bush, yuh know. Walk here so, no bush nuh deh right here so. Mi foot, mi foot, come here now. Hey, girl, come here. If it's a beg mi a beg yuh now. Tek mi, let it go. Tek mi, please. Gi mi other one. No, turn round. Yeah, gi mi, run off now before mi shoot yuh. Move. Watch out. Watch out. This a idiot yah. Time a go too, yuh know, I hope she come and she nuh get She try hurry up. So yuh go next? Yes, a mi next a go. Mi can't wait. Anyone a unu waan go first? Yes, Brittany, come back. Up top, yes, sister. Yes. I don't trust. Mommy, so Brittany use di gun lick mi inna mi head. Yuh deserve it. Brittany, weh yuh tryin gun so fah? Yuh a gwaan like seh wi business fi lick yuh inna yuh head, man. By the way, dat nuh real and mek it gyal feel But it mek yuh survive a while ago though. Yeah. It mek yuh get through. Yeah. Oh, so wah yuh a diss it for then? Don't diss the rifle. Don't diss the rifle. Mommy slap her too, she too nuff. Ease yuhself, man. Mi nuh know she get so prime nowadays. Mi seh mek yuh first go. And yuh come back a show off. Shoulda bust her head wid di gun. If I just seh mi never inna my state right now, yuh nuh go away now. Mi nuh mek yuh touch it. Anyway, she never come back wid nothing, wi beat her. Out of order. I ain't even care about nothing fi yuh sister dem and yuh so get something. Mi nuh business dem fi go. A lot of things dem bigger than yuh. Mi a mek dem touch out to here. Shayna, a yuh next, yuh hear? Right up, mommy, mi don't, mommy, mi want wrap it. Mommy, mi don't want yuh wrap it. Mi want wrap it myself, mommy. Wrap it. Yeah, give me it from different angle. Mi want wrap it myself. Wrap up di gun good, yeah, mi sister. Yuh nuh come back in wid dat. Calm down, Brittany. I say, what things? Just sort it out. Here out tight. Sort out a mission. Mission. Yeah. Wah yuh a talk about? Yuh know seh yuh want get through. And yuh have to get through. Mi nah go kill nobody, no, but mommy, watch. Mi a go come back. Do di dirt. Cover it up properly. Come. Do di dirt. Sure seh a mi grow yuh. Nah grow no fool round mi, yuh know. Fool, yuh know. Mek mi can chop dem a bwoy deh. Help, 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 help! Jesus Christ. Somebody help mi, please. Why mi drop on mi hand? Mi hand feel like it pop out. Yuh good, miss? Yuh good? Hey, bwoy. Hey, bwoy. Hey, bwoy. Yo, give mi everything weh yuh have. No. Oh, look here. Man, yo, mi nah turn and watch it, yuh know, mi a come. Go weh yuh a go, mi a stay and watch it. Take off dem boot, yuh know how long mi sister want a boot. Hey, bwoy, yo, shut up. Hey, yo, weh yuh tek dis thing for? Yuh think a play play thing inna dis? Hey, bwoy, yo, get up and run like yuh hear news. Hey, bwoy. Move, bwoy. Hey, bwoy, run like yuh hear news, bwoy. Tek dis thing for? Yeah, mi a go right now, yuh know. Jesus Christ, di girl rob mi. Yo, hey bwoy, gimme dis. Yo, move up yuhself. What happen, bwoy? Yo, leggo dis and watch it right so. Yo, move up. Feel like. Man, tell mi mother seh dat girl deh tek mi bicycle, mi want mi bicycle. Why she deh so long? Right, that's why mi a left dis officer sitting here. Mi nuh want dis nowhere near my yard. Bingo, mi bingo. Mi. How she deh so long? A soon yuh turn now yuh need. She tek long, yuh know, mommy. She a tek too long. Mi nuh bother waan go. Yuh haffi go. Yuh nuh want di shoes. See, speaking of the devil. No, a bingo, mi bingo, yuh know, sis. Yuh seh sister, yuh did want shoes. See shoes, yeah. Right size too. Ah, oh, mi nuh play with people when mi go a road. Yuh better than Brittany. But how yuh better than mi? Brittany. Mi come out wid two bag. Yuh carry dem fi yuhself, Brittany. Yuh seh two a dem a fi yuh. So yuh can't tek some out a it. Alright, as yuh seh. Mission accomplished, Brittany. Relax. Yuh can wear go pon yuh mission if yuh want right now. No, mi daughter, no, mi daughter. Give her a gun too right now. Hold it, hold it peace, hold it peace. Anything yuh seh. Hold it peace. Yuh don't wear shoes, mi daughter. Yuh carry evidence go pon di road. Mi nuh want yuh pass it owner. Alright, mi soon come, mommy. Sister, good luck. Mek sure. Mi know she need, she have good luck already. She born blessed. Mi and mother, yuh know. Done night place. Mek sure seh yuh doing wid yuh thing right, yuh know. Come in back wid something. Oh, 'cause mi friend gone lef mi. Yo, a who inna shop yah? Yeah, man, a mi deh yah, man. Yuh want something? I want fi yuh shop. Yeah, man. Yeah, man, mi woulda tek one banana chips. Banana chips? Yeah. Alright. Yo, give mi everything weh yuh have. Everything. Weh inna dis? Yuh serious? Yuh nuh see dis? Hey, don't mek mi pull dis, yuh know. Yo, don't mek mi pull dis, yuh know. Yo, yuh haffi go shoot mi, yuh know. A dat mi a tell yuh, yuh know. Can't go rob mi a my place, yuh know, girl. Weh yuh seh? Yuh nuh see a wah dis? Yo, yuh haffi go shoot mi wid dat, yuh know. Mi seh shoot mi. Help mi! Help! Help! Sit down, listen. Sit down, listen. Call mi mother, please. Call mi mother. Mi nah do it again. Sorry, boss. No, yuh can't. Mi a beg yuh, please. No, no lock mi up inna di shop. Please, mi a beg yuh. Listen, mi man. Sorry. As a matter, yuh think a joke, man. Hey, yeah. Hey, yeah. Come here, sir. Come here. Yuh can't lock mi up inna di shop, sir. Mi mother go deh look fi mi. Yuh mother gonna find yuh. Mi mother go deh. Sit down, sir. Yuh mother beat people. Beat up my daughter, yuh sure seh my daughter. Yeah, yuh want my sister, mommy, come on. Mi know seh look, man carry yuh straight, yuh know. Mommy, straight or not straight, come on now. Show mi which way yuh tek to. Mi nuh mek yuh man drop. Come on, Brittany. So we dismantle dem face now. Come on. We haffi dismantle dem face now. Yuh inna water, yuh know, yuh inna water, 'cause yuh carry news. Mommy, move fast, although yuh have a belly. Yeah, man, so if yuh nuh subscribe, subscribe now, yuh see mi? Do di right thing, share up di thing. Yeah, man, memba, yuh know, something, something a come up next. But just fi, yuh know, keep di channel bubbling, we just drop a likkle thing. Peace, blessing, have a blessed Sunday. Yeah.